So hello mayam. Sing asi earpiece ko unboxing tawdoine. Agi microphone ay chain ki na bed kano dige ay inge si dele ko. Am thuna dum yore. Sina ay instant ki da. Sila ito. Do si sige microphone से unboxing tawdoine. Si dele re si jer pa. Na yung minar siya. Ito na bill later. Ang yawdra. Ano pa masi? Yam na mulai dori yang hendak kita microphone lalu kita sudah punya sini kenon phone dah connect tahu dah apa sih dah ayo dulu kita sih wangang aja sini microphone the poor bottom line na अच्छा sina iPhone gi ko iPhone gi no to kan ito ya ba si ne ba ko no to iPhone da sina do ga sina kano gi USB da computer laptop sina ya sina plate charger ki ko after the apoy ki charger na dun taw ya ma Hello Hi mayam kamay tawri ge pagdikan sibu nusa so yam sai ado ngasi ay microphone se test tawin na ko si try tawin cameraman na somda lay ba ay ngonda ko din namni se zoom so kitang adum sing na sa naubiyo na ado mayam si apoy rooftop se yam na phajabane Aurora Boutique Hotel se singjamai 360 desu kaino taw khabane moi na promote taw khabane ko sida apoy view loi ure do pra open space ni sida nungsit apoy da AC pra natural AC hai bido si lai re to somda bazar somda lai re duga fly su sida lai apoy fly su yam fly yang da sing su mi khara lai na ko angang sing ose Ini biadab, memang kurang ajar, tak layak duduk sini. Can you speak English? Fuck you! uda ba aeroplane hai do uda ba sida lao coffee tower no na dum yeng yare so you can enjoy the vibe of this rooftop see weather se see matam se view yam nuai buan se ing lao ro ko sini sini mayam so boss na na bi jo mara mane ba koi so duty da lai bane na koi duty pai lai restaurant ada pada draw ya ada mana ka aduna ne noi si Aurora Boutique Hotel da one side tong lao hai se yang nuai bane yang view se ini Yep, this is Aurora Hotel Boutique Hotel. It's so fine dining. You can have your dinner, lunch. So we'll give our level-based service. So please, you can visit here once, and you can enjoy the vibe of Aurora Boutique Hotel. So bye.